ס'האלט מיט די גמרא דף עיין ו עמוד א', בתו מאנוסתו מנין, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש לכס פאנצע, רבי צבי שלום צבי האלצמאן, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי עקיבא יוסף בן רבי דוד עליו השלום. so, אונז האבן געלערנט אין די משנה, מ'האט אויסגערעכנט צווישן די עריות וואס זענען חייב שריפה איז איינע פון זיי די טאכטער. סיי א טאכטער וואס איז געבוירן געווארן פון דער ווייב, סיי בתו מאנוסתו וואס איז נישט פון זיין ווייב וואס האט חתונה געהאט כדין. so, די משנה האט אויסגערעכנט ניין פרויען וואס זענען נשרפים. They're broken up אין דריי categories. די ערשטע איז, אם אשתו, די מאמע פון זיין ווייב, which איז זיין שוויגער. אם אם אשתו, די מאמע פון די ווייב'ס מאמע, so in other words, זיין באבע, איר באבע, און אם אביה וואס איז אויכעט איר באבע. די second category, בת אשתו, די טאכטער פון זיין ווייב, בת בתה, יענע טאכטער'ס טאכטער, אדער בת בנה, די ווייב'ס זוהן'ס טאכטער. די דריטע category איז בתו שאינו בת אשתו, דאס הייסט בת אנוסתו, פון א out of wedlock, בת בתו, די זיין טאכטער'ס טאכטער, ס'איז א אייניקל מאנוסתו, און בת בנו מאנוסתו, א אייניקל אויכעט out of wedlock. די פראבלעם איז, די פסוק וואס רעדט וועגן בת בתו און בת בנו, רעדט בכלל נישט וועגן זיין טאכטער, בתו. Even though ס'איז מובן מאליו, מ'האט זען עטליכע מהלכים וויאזוי ס'איז מובן מאליו, אבער אין פסוק אליינס שטייט עס נישט. זאגט די גמרא בתו מאנוסתו, זיין טאכטער, נישט די אייניקל, out of wedlock מנין, וויאזוי ווייס איך אז די עונש איז אויך שריפה אויב ער האט געוואוינט מיט איר? זאגט די גמרא, האמר אביי, אביי טוט איך קען עס ארויסלערנען קל וחומר, על בת בתו ענוש, אויף זיין אייניקל out of פון די טאכטער וואס איז out of wedlock איז בשריפה, איז זיכער על בתו, די טאכטער אליינס לא כל שכן, איז זיכער אז עס דארף זיין בשריפה. פרעגט די גמרא, what? Really? קל וחומר? וכי עונשין מן הדין? קען מען דען אפפרעגן? קען מען דען געבן א punishment, especially הרג'נען אלס א קל וחומר? ס'איז דא א כלל, אין עונשין מן הדין, אונז האבן געשמועסט די סברה אויף דעם איז, ווייל א קל וחומר איז א סברה, א סברה קען מען אפפרעגן, so טאמער דו גייסט הרג'נען א מענטש און נאכדעם גייסטו זאגן, oh sorry, מ'האט אפגעפרעגט די סברה, גייט די מענטש בלייבן טויט. זאגט די גמרא ניין, ס'איז נישט קיין real קל וחומר, קיין real קל וחומר, נאר גלויי מילתא בעלמא היא. ס'איז נאר א גילוי דבר אז די עונש וואס שטייט לגבי בת בתו איז אויכעט לגבי די טאכטער, נישט אלס א קל וחומר. So אביי האט טאקע גענוצט די ווערטער קל וחומר, אבער ער האט נישט געמיינט really קל וחומר, ער האט עס גענוצט like א borrowed לשון. היות די נאנטקייט פון די אייניקל קומט via די vehicle פון זיין טאכטער, אויב די אייניקל גייט זיין בשריפה, איז זיכער אז די טאכטער אליינס גייט זיין אויכעט בשריפה, אזוי ווי מ'זאגט בכלל מסיים מנה. Imagine ווען איינער מאנט זיין חבר ביסט מיך שולדיג הונדרעט דאלער, זאגט ער נתבע דער וואס דו בעטסט די געלט פון, אה נאך א מזל ברוך השם דו בעטסט מיך נישט פאר פופציג דאלער, obviously ער איז א שוטה ווייל included אין די הונדרעט איז פופציג, די זעלבע זאך דא מיט די טאכטער, די בת בתו איז בשריפה, פארשטיי איך אליינס אז די טאכטער אליינס איז זיכער אויך בשריפה, ווייל די גאנצע נאנטקייט פון די אייניקל איז אנגעקומען דורך די טאכטער, so ס'איז נישט קיין קל וחומר נאר it's a borrowed לשון. רבא זאגט די מקור פאר שריפה ביי בתו מאנוסתו איז אזוי ווי אמר לי רבי יצחק בר אבדימי אתיא היינו היינו, איך לערן עס ארויס פון א גזירה שווה צווישן די ווערטער היינו וואס שטייט ביי זיינע קרובים צו די ווערטער היינו וואס שטייט ביי די קרובים פון די ווייב, איז די טאכטער איז אסור אזוי ווי בת אשתו, און ס'איז איין איסור, און איך לערן ארויס אתיא זימה זימה די עונש וואס שטייט לגבי די ווערטער פון זימה וואס שטייט ביי בת אשתו און איר אייניקל, צו די ווערטער זימה וואס שטייט לגבי די חיוב שריפה ביי די שוויגער וואס פון דארט לערן איך ארויס די חיוב שריפה ביי בת אשתו ונכדתו, און אזוי אויך בת אשתו ונכדתה איר אייניקל. דער דריטער מקור איז תנא אבוה דר' אבין, דער טאטע פון ר' אבין האט געלערנט אין א ברייתא, דער מקור צו דער איסור איז, לפי שלא למדנו לבתו מאנוסתו, היות איך האב נישט קיין אנדערע מקור פאר די עונש ווען איינער וואוינט מיט די טאכטער out of wedlock, הוצרך הכתוב לומר האט די תורה געשריבן ובת איש כהן כי תחל לזנות את אביה היא מחללת באש תשרף. די פסוק האט אמת'דיג געקענט שרייבן ובת כהן, obviously טאמער איז עס א טאכטער איז זי געבוירן געווארן דורך א מאן, וואס פעלט אויס צו שרייבן די ווארט איש? נאר ס'קומט צו זאגן מרמז צו זיין מ'רעדט דא וועגן די בת פון א מאן וואס איז נישט די טאכטער פון א פרוי, in other words ס'איז נישט זיין married wife's טאכטער נאר ס'איז בתו מאנוסתו out of wedlock, זאגט די פסוק אפילו אזא סארט טאכטער טאמער גייט די טאטע מזנה זיין מיט איר איז די עונש מיט שריפה. פרעגט די גמרא אויב די מקור פון עונש שריפה ביי בתו מאנוסתו איז פון דא פון בת איש כהן, וואלט מען געדארפט ארויסלערנען נאך הלכות פון דארטן, מה בת כהן היא בשריפה, די טאכטער, די פרוי, טאקע דארף מען פארברענען, ואין בעלה בשריפה, דער וואס וואוינט מיט איר, דער מאן, איז אדער בחנק אדער בסקילה, אזוי ווי איינער וואס וואוינט מיט א בת ישראל, מען לערנט עס ארויס פון די מיעוט פון די ווארט היא, ווייל לכאורה די היא וואס שטייט אין פסוק את אביה היא מחללת, באש תשרף לערן איך ארויס אז ביי די פאל וואס א בת כהן האט מזנה געווען נאר היא, נאר די פרוי איז בשריפה. בשריפה, אבער ער, די בועלה, גייט זיין אדער בחנק אדער בסקילה אזוי ווי א רעגולער נואף. אזוי אויך, אף בתו מאנוסתו, ווען מען רעדט וועגן די טאכטער out of wedlock, היא בשריפה, די פרוי טאקע גייט זיין בשריפה, ואין בועלה בשריפה, אבער איר טאטע, דער וואס וואוינט מיט איר, גייט נישט זיין בשריפה, so אונזער משנה וואס שטייט אז הבא על בתו איז אויך מן הנשרפין, האסטו א מקור פון די הלכה פון די ברייתא. אמר אביי. אמר קרא ווייל ס'שטייט אין פסוק את אביו, so די גמרא פרעגט דא א קשיא, לכאורה וואלט מען געדארפט ארויסלערנען פון דארטן אויכעט אז די מאן זאל נישט זיין בשריפה און נאר ס'זאל זיין מיט חנק אדער מיט הרג, אמר אביי אמר קרא ווייל ס'שטייט אין פסוק את אביו היא מחללת, דער מיעוט פון היא איז דווקא געזאגט געווארן מי שמחללת את אביו, דער וואס זי פארשוועכט די טאטע, אין other words ביי א רעגולער בת כהן, די פרוי, די טאכטער, פארשעמט איר טאטע די כהן. אבער דא יצא צו זי ביי די פאל ביי בתו מאנוסתו שאביה מחללה, מען רעדט דא וועגן די טאטע טוט די עבירה, אויב אזוי איז עס נישט די טאכטער פארשעמט די טאטע, די טאטע פארשעמט איר, די טאטע פארשוועכט איר, ממילא גייט יא זיין שריפה. רבא אמר רבא זאגט א צווייטע תירוץ לגבי די טאטע וואס וואוינט מאנוסתו מיט בתו מאנוסתו קען איך נישט נוצן די מיעוט צו זאגן אז די בועל זאל נישט האבן קיין שריפה, ווייל בשלמא התם ביי די בת כהן וואס האט מזנה געווען מיט א פרעמדע מענטש רעדט מען וועגן א אשת איש, ממילא אפיקתיה מדינא דבת כהן, האב איך עס ארויסגענומען פון די official פסק פון א בת כהן, ואוקימתיה איך האב עס אוועקגעשטעלט אדינא דבת ישראל, איך האב גענומען די בועל אוועקגענומען פון די special law פון א בת כהן וואס האט מזנה געווען, איך האב געלייגט אויף די רעגולער law פאר איינער וואס האט מזנה געווען מיט א בת ישראל, ווייל א בת כהן איז אויכעט א אשת איש. אבער הכא דא ביי די טאטע וואס וואוינט מיט בתו מאנוסתו רעדט מען אויכעט ווען זי איז געווען א פנויה, ווייל אויב דו גייסט ממעט זיין די טאטע פון שריפה, אדינא דמאן מוקמת ליה, אויף וועמען גייסטו אים אוועקשטעלן, איך האב עס נישט מיט וואס צו include ן מיט קיין שום אנדערע ערווה, אדינא דפנויה מוקמת לה, גייסט עס לייגן ביי די דין פון א פנויה, ס'קען דאך נישט זיין ווייל די פנויה איז נישט חייב מיתה, so ממילא מוז זיין אז די חכמים האבן accepted די עונש פון שריפה ביי בתו מאנוסתו פון די פסוק, אזוי ווי די טאטע פון ר' אבין האט גע'דרש'נט, even though לגבי די פאל האט מען נישט גע'דרש'נט די הגבלה, די criteria וואס שטייט ביי בת כהן. קומט אויס, ס'דא דריי מקורות ווי מ'לערנט ארויס אז בתו מאנוסתו איז בשריפה. אביי לערנט עס ארויס ווייל ס'איז included אין בת בתו. רבא לערנט עס ארויס פון גזירה שווה פון בת אשתו היינו היינו. די טאטע פון ר' אבין האט עס ארויסגעלערנט פון די ווארט איש וואס שטייט לגבי די בת כהן. so אונז האמיר טאקע א מקור פאר די עונש אז ס'איז שריפה. אזהרה לבתו מאנוסה מנין, אונז ווייסן דאך אין עונשין אלא אם כן מזהירין, so ס'מוז זיין א warning אין די תורה אויף די איסור, ווי שטייט די warning? איז בשלמא לאביי ורבא פארשטיי איך מהיכא דנפקא להו עונש פון די זעלבע פלאץ ווי איך לערן ארויס די עונש, מהתם נפקא להו אזהרה נעם איך אויך ארויס די warning פון דארטן, so לויט אביי וואס לערנט ארויס פון די quote unquote קל וחומר פון בת בתו, גיי איך עס ארויסלערנען פון דארטן, לויט רבא לערן איך עס ארויס פון די גזירה שווה היינו היינו האב איך דארטן א warning. אבער, אלא לדתנא אבוה דר' אבין, לויט די טאטע פון ר' אבין וואס האט עס ארויסגעלערנט פון בת איש כהן, מאי, וואס איז די מקור פאר די warning, כ'האב נאר א מקור פאר די עונש. אמר רבי אילעא, האט רבי אילעא געזאגט אמר קרא ווייל שטייט אין פסוק, אל תחלל את בתך להזנותה, זאלסט נישט פארשוועכן דיין טאכטער איר צו ברענגען צו זנות, אין other words, גייט מען דרש'נען אז ס'מיינט זאלסט נישט פארשוועכן דיין טאכטער דורך דעם וואס דו גייסט מזנה זיין מיט איר, נישט אז דו גייסט איר מפקיר זיין פאר זנות מיט א פרעמדער, נאר דו אליינס גייסט גייט איר גייט מזנה זיין מיט איר און איר פארשוועכן. מתקיף לה רבי יעקב אחוה דרב אחא בר יעקב, האט רבי יעקב דער ברודער פון רב אחא, דער זון פון רבי יעקב געפרעגט א קשיא, האי אל תחלל את בתך להזנותה להכי הוא דאתא אויף דעם קומט עס צו זאגן אז דער טאטע זאל נישט וואוינען מיט די טאכטער? האי מיבעי ליה איך דארף עס האבן פאר א צווייטע לימוד לכדתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא, אל תחלל את בתך להזנותה, ווען ס'שטייט אל תחלל את בתך יכול וואלט איך געוואלט מיינען מכהן המשיא את בתו ללוי וישראל הכתוב מדבר, מ'רעדט נישט וועגן א טאטע וואס איז מפקיר זיין טאכטער פאר זנות, נאר סך הכל ער נעמט זיין טאכטער און ער מאכט איר חתונה צו א ישראל אדער א לוי, which is א lower level of קדושה, so די חילול וואס מ'רעדט דא מיינט אז פון יעצט און ווייטער גייט זי מער נישט קענען עסן קיין תרומה, she is א lower level, דאס מיינט די חילול, ווער זאגט בכלל מ'רעדט וועגן זנות? תלמוד לומר שטייט אין פסוק להזנותה, מ'רעדט וועגן דו ביסט מחלל די טאכטער און וואס טוסטו צו איר, נישט אז זי פארלירט די רעכטן פון תרומה, נאר זי ווערט ממש א זונה, בחילול שבזנות הכתוב מדבר, וואס מיינט דאס? מ'ביט מוסר את בתו ער געבט איבער זיין טאכטער צו וואוינען שלא לשם אישות, נישט פאר חתונה האבן, זעסט אז די פסוק קומט אונז ווארענען אז די טאטע זאל נישט מפקיר זיין זיין טאכטער לזנות, וויאזוי קען פון דא רבי אילעא ארויסנעמען אז די טאטע זאל נישט וואוינען מיט זיין טאכטער out of wedlock? זאגט די גמרא אם כן אז ס'רעדט דא נאר צו אסר'ן אז ער זאל נישט איבערגעבן די טאכטער לזנות, לימא קרא האט די פסוק געקענט זאגן אל תחל, א לשון פון חילול, דארף נישט שטיין מיט צוויי למד'ס, מאי אל תחלל א לענגערע לשון מיט צוויי למד'ס, שמע מינה תרתי גיי איך ארויסלערנען ביידע איסורים. דאס איז מרמז סיי אז מ'זאל נישט איבערגעבן די טאכטער לזנות, און סיי אז די טאטע זאל נישט וואוינען מיט די טאכטער. ואביי ורבא האי אל תחלל את בתך להזנותה מאי עבדי ליה, לכאורה איז דאך דא א איבעריגע למד available פאר א לימוד, וואס גייען זיי נוצן מיט די דרש? די תורה האט דאך געקענט שרייבן אל תחל. אמר רב מני האט רב מני געזאגט אביי און רבא גייען עס נוצן צו לערנען אז זה המשיא את בתו לזקן, א טאטע וואס נעמט א יונגע טאכטער און ער מאכט איר חתונה צו א עלטערע מענטש, ס'איז זייער chances זענען זייער זייער שטארק אז די marriage גייט זיך נישט אויסארבעטן אפילו זיי וועלן נאך בלייבן חתונה געהאטערהייט, גייט די טאכטער נישט טרעפן איר satisfaction איר סיפוק פון די אלטע מענטש, ממילא גייט זי גיין מזנה זיין צו זיי אנצופילן איר סיפוק. כדתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק אל תחלל את בתך להזנותה, רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט, זה המשיא את בתו לזקן דער וואס מאכט חתונה זיין טאכטער צו א זקן, צו א עלטערע מענטש, רבי עקיבא אומר זה המשהה בתו בגרות, דער וואס האלט צוריק זיין טאכטער פון חתונה האבן, ער לאזט זי ווערן עלטער, און ער לאזט זי נישט חתונה האבן. so בגרות בדרך כלל מיינט 12 און א האלב יאר, 12 יאר מיט 6 חדשים. ווען זי קומט אן צו די צייט, צו די עידזש, איז הייבט זי אן האבן די תאווה פאר די מצוה פון עונה. אויב די טאטע לאזט איר נישט חתונה האבן כדי צו באקומען די סיפוק, גייט זי גיין צו זנות. so דאס איז נאך א וועג ווי אזוי indirectly גייט די טאטע איר צוברענגען צו זנות. פארוואס טוט ער דאס? ווייל ער וויל האבן help אינדערהיים, ער דארף האבן א משרתת ממילא וויל נישט זי זאל חתונה האבן. now, מען קוקט אריין די משך הדורות, זעהט מען אסאך גדולי עולם וואס האבן חתונה געהאט צו נשים וואס זענען יונגער און אסאך פון זיי מיט ריזיגע age gaps. און לויט די גמרא לכאורה וואלט געווען א פראבלעם, וויאזוי האבן זיי געמעגט חתונה האבן מיט יונגערע פרויען? so די ערוך השולחן זאגט די גאנצע פראבלעם איז נאר ווען די טאטע טוט עס ווען זי איז נאך אונטער זיין קאנטראל מן התורה שלא מרצונו הטוב. היות זי האט נישט האבן קיין סיפוק פון די אלטע מענטש וועט זי גיין, she was forced into די שידוך, גייט זי זוכן סיפוק מיט א צווייטן. אבער אויב זי אליינס וויל חתונה האבן מיט א איד, אדער ווייל ער איז א גרויסער צדיק, אדער גאר א ערליכע איד, איז נישט קיין פראבלעם. און די ערוך השולחן לייגט צו, אפילו אויב זי האט מסכים געווען צו די שידוך, אבער אויב ס'איז וועגן יענער איז א גרויסע עושר פארדעם איז זי מסכים חתונה צו האבן מיט א עלטערע מענטש, גייט עס אויך נישט ענדיגן מיט גוטן. פארוואס? איינמאל זי גייט זיך צוגעוויינען צו די געלט, זי גייט ווערן used צו לעבן ווי א גבירטע, דעמאלס גייט זי זיך שוין פארעקלען פון די אלטע מענטש, זי גייט ווייטער זוכן צו טרעפן איר סיפוק און ממילא רעד איך נישט איין ווייל ער האט געלט גייט זי בלייבן, נע, זי וועט נאך אלץ זינדיגן. און ער זאגט אז אסאך פון די אלטע מענטשן, די זכרים, די זיידעס, ווען זיי ווערן עלטער הייבן זיי אן ציטערן אז די פרויען ווארטן שוין פאר די ירושה און זיי די פרויען גייען זיי פארסאמען, so it's not a good idea, ער רעדט אפ פון טון דערצו. אבער זאגט ער אבער טאמער איז יא דא אזא situation, איינער וואס האט יא חתונה געהאט מיט א יונגע פרוי איז דא א פשוטע עצה, ער זאל זי געבן אז פאר יעדע יאר וואס ער לעבט באקומט זי נאך 12,000 דאלער פאר איר כתובה, אויב אזוי גייט זי 12,000 גאלדענע רענדלעך whatever it should be, אויב אזוי גייט זי טון וואס זי קען ער זאל לעבן וואס לענגער, he'll know he'll be protected, אזוי גייט זי באקומען וואס מער געלט. רבי סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט אז עס די חילוק, מען זעט א אינטערעסאנטע זאך, ביי חסידישע רעבעס זעט מען אז מען זעט נישט אזא סארט לאנגע אריכות ימים, פארשטייט זיך ס'דא exceptions to the rule, but ביי ליטווישע גדולים אין די לעצטע דור בפרט איז געווען עטליכע עטליכע over 90 און multi און אפילו אפאר איבער די הונדרעט וואס כמעט וואס מען זעט נישט ביי די חסידישע רעבעס אזוי, זאגט ער לכאורה הלא דברי וואס קען זיין פשט? זאגט ער אז די חסידישע רעבעס די קינדער ווארטן שוין זיי זאלן קענען איבערנעמען ממילא האבן זיי נישט קיין אינטערעסע צו פארלענגערן, מה שאין כן ביי די ראש ישיבות וואס איז נישט by default אז דער זון ווערט ראש ישיבה, ווילאנג די טאטע לעבט איז ער די זון פון די ראש ישיבה, it's good for business, איינמאל די טאטע גייט אוועק, doesn't happen, ממילא פארלענגערט ער זיך. so איך האב עס איבערגעזאגט אזוי ווי דרך צחות פאר ר' דוד שמיל, זאגט ער באמת איז א אמת'דיגע א אפענע גמרא, די גמרא זאגט אין מגילה דף כ"ח עמוד א', שטייט דארטן אז רבי האט געבעטן פון רבי שיע בר קרחה, רבי שיע בר קרחה האט געהאלטן ביי די גסיסה, געהאלטן ביים נפטר ווערן, האט רבינו הקדוש געבעטן ער זאל אים בענטשן, האט רבי שיע בר קרחה געזאגט, יהי רצון שתגיע לחצי ימי, זאלסט אנקומען צו האלב פון מיין life span. האט דער רבי געפרעגט, און די גאנצע נישט? האט רבי שיע בן קרחה אים געענטפערט, הבאים אחריך, די וואס קומען נאך דיר, בהמה ירעו, זאלן פאשען בהמות. so רש"י איז מסביר, ס'איז נישט אזוי גוט אז א מענטש זאל לעבן אזוי לאנג אזוי ווי אים, אזוי ווי ער האט געלעבט, ווייל טאמער יא גייען די קינדער נישט קענען וואקסן. רבי איז געווען די נשיא. זאגט ער, ווילאנג רבי איז די נשיא זענען די קינדער רעגולער מענטשן, גייען זיי זיין הדיוטות, ממילא איז כדאי זאל נישט לעבן צו לאנג אז די קינדער זאלן קענען ווערן self on their own merit זאלן זיי ווערן גרויסע מענטשן, אבער מ'זעט ס'איז עפעס דא צו געבן פלאץ פאר די קינדער צו שיינען, there is something to it. אמר רב כהנא משום רבי עקיבא, האט רב כהנא נאכגעזאגט אין נאמען פון רבי עקיבא, so די מפרשים זאגן דא, רש"י אין חולין זאגט עס, וואס מיינט משום רבי עקיבא? האט איך קען עס זאגן אן די ווארט רבי עקיבא, זאגט ער, אן די משום, זאגט ער אז רבי עקיבא איז געווען way before רב כהנא. so ס'קען נישט זיין רב כהנא האט געהערט directly פון רבי עקיבא, so ווען מ'זעט די ווארט משום רבי עקיבא מיינט ער האט עס מקבל געווען פון עטליכע דורות פון רבי'ס איינס נאכן צווייטן, אז רב כהנא האט געזאגט אין נאמען פון רבי עקיבא, אין לך עני בישראל אלא רשע ערום והמשהה בתו בגרות, ס'איז נישטא קיין עני בישראל נאר א קלוגע א smart רשע, די גמרא וועט שוין זאגן וואס דאס מיינט, און איינער וואס לאזט נישט די טאכטער חתונה האבן. פרעגט די גמרא, אטו המשהה בתו בגרות לאו רשע ערום הוא? פארשטיי נישט, איינער וואס איז, sound ווי צוויי אנדערע זאכן, רשע ערום און המשהה בתו בגרות, די בתו בגרות איז אויך א רשע ערום, פארוואס מאכסטו sound אזוי ווי צוויי אנדערע פעלער? so ס'איז זיכער אז רבי עקיבא וויל נישט דווקא זאגן די טאטע וואס האלט צוריק די טאכטער ווייל ער האט נאכנישט געטראפן קיין גוטע שידוך ס'איז נישט געגאנגען, נאר ער טוט עס דווקא ער וויל זיך שפארן פון האבן א משה'סעס אינדערהיים, און ממילא וויל נישט די טאכטער זאל חתונה האבן, דאס איז זיכער א רשע ערום ווייל ער מאכט אז די טאכטער זאל האבן א נסיון פון הארבע עבירות, אויב אזוי פארוואס האט רבי עקיבא צוטיילט די אויף צוויי separate איסורים? לכאורה איז אלץ און קלאר דער משהה בתו בגרות for his own pleasure איז אויכעט א רשע ערום. אמר אביי האט אביי געזאגט עיין ו' עמוד ב', הכי קאמר. איזהו עני רשע ערום, וועלכע ארעם מאן איז א רשע ערום? זה המשהה בתו בגרות דער וואס האלט צוריק זיין טאכטער פון חתונה האבן, היות ער איז א ארעם מאן האט ער נישט קיין געלט צו קויפן א שפחה, וויל ער נוצן די טאכטער זאל אים וואשן די הויז, אויב אזוי איז ער א רשע עני ערום. אמר רב כהנא משום רבי עקיבא, רב כהנא האט געזאגט אין נאמען פון רבי עקיבא, הוי זהיר מן היועץ לפי דרכו, ווען דו זיצט מיט א יועץ זאלסטו זיין careful טאמער ער מיינט נישט זיין benefit זיין הנאה. so דו הערסט אויס א עצה פון א מענטש און עס קען זיין אז אפשר וויל ער די benefit פאר זיך, ער וויל עפעס, ער מיינט נישט אינגאנצן דיין טובה, be careful before you accept it. so די זעלבע זאך די בת בגרות, די טאטע טרעפט פארשידענע טעמים פארוואס אפצושטופן די שידוך, ס'איז נישט קיין גוטע שידוך, check carefully טאמער ס'איז נישט וועגן ער וויל נישט, ס'פאסט אים נישט, ס'איז נישט פאר זיין benefit ווייל דו ווילסט, ער וויל אז דו זאלסט אים צוהעלפן פארדעם וויל ער נישט זאלסט טון די שידוך. now ס'איז גאר א שארפע גמרא. און ס'איז אויך נוגע ווען א טאטע שטופט אפ א שידוך ווייל ס'איז נישט לפי כבודו, ס'פאסט נישט פאר אים צו האבן אזא מחותן. ווען מ'זעט אז ס'געשענט ביי די זעלבע טאטע עטליכע מאל over and over again, דארף מען טשעקן, דארף די מענטש טשעקן ביי זיך אליינס, איז דאס ווייל ער מיינט באמת די טובה פון זיין טאכטער, אדער ער מיינט זיין טובה? זוכט ער א שידוך פאר זיין טאכטער, אדער ער זוכט א מחותן פאר זיך? it's a very slippery slope, און זייער א danger זאך, און אל תביאני לידי נסיון, אבער דאס איז הוי זהיר מן היועץ לפי דרכו, מאך זיכער אז ס'זאל זיין פאר דיין benefit. אמר רב יהודה אמר רב, רב יהודה האט געזאגט אין נאמען פון רב, המשיא את בתו לזקן, איינער וואס מאכט חתונה זיין טאכטער פאר א עלטערע מענטש, והמשיא אשה לבנו קטן, ער ברענגט א פרוי זאל חתונה האבן מיט זיין זון וואס איז נאך א קטן, והמחזיר אבידה לכותי, ער ברענגט צוריק א אבידה פאר א גוי, עליו הכתוב אומר, אויף דעם זאגט דער פסוק, למען שפותה רבה את הצמאה, ער מאכט, ער connect די זעטיגע צו די דורשטיגע, און די תורה זאגט נאכדעם, לא יאבה ה' סלוח לו. so בפשוט מיינט די פסוק, די רבה מיינט א זעטיגע, צמאה מיינט א דורשטיגע, so דער וואס מאכט חתונה זיין טאכטער צו א זקן, אדער א פרוי צו בנו הקטן, איינער פון זיי איז רבה, איז שוין זאט, דער צווייטער איז צמאה, ממילא דער שידוך איז not gonna last. אבער די מחזיר אבידה לגוי, וואסערע שייכות האט עס צו רבה וצמאה? וואס טוט ער wrong? פארוואס איז דער גוי א צמאה? וואס איז דער גוי א רבה? what's going on over here? זאגט זאגן מפרשים אז דער גוי הייסט א רבה בנוגע למצוות השם, היות ער care ט נישט אין די מצוות השם איז אזוי ווי א אנגעזעטיגטע מענטש וואס איז שוין נישט אינטערסירט צו עסן אדער טרינקען, he stuffed to the brink, ער קען שוין מער נישט עסן, די זעלבע זאך דער גוי care ט נישט וועגן די אייבערשטער, ער care ט נישט וועגן די מצוות, מה שאין כן די איד, די איד הייסט א צמאה, ער זוכט אלעמאל וואס קען ער טון די רצון השם. יעצט ווען ער געבט צוריק א אבידה פאר א גוי, אזוי ווי equal אזוי ווי ער וואלט צוריק געגעבן א אבידה פאר א איד, ווייזט ער ער טוט עס נישט וועגן די מצוות פון די אייבערשטער, נאר ער האט פארשטאנען אז דאס איז די ריכטיגע זאך צו טון, it's a nice thing to do. אויב אזוי אפילו ווען ער געבט צוריק א אבידה פאר א איד איז עס נישט וועגן די מצוה, נאר ער האט פארשטאנען, זיינע אויגן איז געפאלן אז ס'איז די ריכטיגע זאך צו טון, און אין זיינע אויגן איז די די איד און די גוי אויף די זעלבע level. כ'דענק כ'האב אמאל געטראפן ר' מעכל טווערסקי האט אים געזאגט אז א פראפעסאר האט אים געזאגט אז ער איז נישט פרום אבער האט דריי מצוות וואס ער היט זייער שטארק, די דריי מצוות האט ער פארשטאנען, ער האט זיך אריינגעלייגט דערין, ער האט געפילט א סיפוק דערין, דאס האט ער זייער זייער שטארק ליב. האט ר' מעכל געזאגט I'll tell you one thing, דיינע קינדער, די דריי מצוות גייען זיי נישט טון. אדער וועלן זיי ווערן פרום זאלן טון אלע מצוות, אדער גייען זיי טרעפן זייערע מצוות וואס זיי האבן ליב, אבער טאמער ס'גייט מיט פארשטאנד, מיט וויאזוי דו האסט משיג געווען, האט עס נישט צו טון מיט קיין קבלת עול, אויב אזוי די מצוות גייען זיי זיכער נישט טון. און די פסוק ענדיגט צו זייער שארף אויף דעם, לא יאבה השם סלוח לו, imagine די געסטריגע אבידה, לא יאבה השם סלוח לו. now אויב האט מען דאס געטון אלס קידוש השם איז זיכער כדאי עס צו טון, אבער ער דארף מאכן א test ביי זיך, מיינט עס אלס קידוש השם אדער מיינט עס ווייל ער he wants to feel good with himself he's doing a good deed. רבי אביגדור מילער פלעגט זאגן, אויב ס'איז וועגן קידוש השם, דעמאלטס מאך א press conference און מאך זיכער אז יעדער איינער זאל רעדן דערוועגן. אפאר יאר צוריק איז געווען איינער האט געקויפט א desk אויף Craigslist און ער האט געטראפן 98 טויזנט dollars cash דארטן. מען האט געמאכט א, כ'ווייס נישט ווער ס'איז געווען זיין רב דער יועץ, אבער איינער האט מייעץ געווען, כ'געדענק ס'איז געווען א רב, כ'געדענק נישט ווער ס'איז געווען, אז מ'זאל מאכן א קידוש השם דערפון. so דאס איז א געוואלדיגע זאך, it's perfect, nothing wrong with that. רבי אביגדור מילער פלעגט זאגן, דו פארסט אמאל אויפן train, ס'גייט ארום דארטן א homeless מענטש, איז לכתחילה דריי דיך ארויס, זע ער זאל נישט קוקן אויף דיר, דו קוק נישט אויף אים, געב אים גארנישט. טאמער ביסטו אין א מצב וואו you're cornered, דו מוזט אים עפעס געבן, זאל דו נעם די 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 קלענסטע amount of money און די גרעסטע coin און ווארף עס אריין אין די פישקע עס זאל מאכן א גרויסע noise, די גאנצע train זאל זען דו געבסט צדקה, ס'זאל זיין א קידוש השם. so really טאר מען נישט העלפן די גוי אלס א מצוה, אלס קידוש השם, דאס איז נישט קיין פראבלעם. אמר רב יהודה אמר רב, המשיא את בתו לזקן, איינער וואס מאכט חתונה זיין טאכטער פאר א זקן, והמשיא אשה לבנו קטן, והמחזיר אבידות אבידה לכותי, עליו הכתוב אומר למסוות רבו את הצמאה, לא יאבה השם סלוח לו. so איינע פון די זאכן וואס מען האט אויסגערעכנט איז, אז מען טאר נישט חתונה מאכן די קינדער צו different ages. מיתיבי, איך דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא. האוהב את אשתו כגופו, איינער וואס האט ליב זיין פרוי אזוי ווי זיך, והמכבדה איז איר מכבד יותר מגופו, in other words, ער spend ט געלט אויף jewelry, אויף קליידער מער ווי ער וואלט גע spend ט אויף זיך סתם אזוי פאר זיך אליינס, די reason אויף דעם איז, זאגט רש"י, ווייל די נשים זענען זייער emotional, זיי ציטערן פון בזיון מער פון מענער, ממילא איז עס סאך וויכטיגער פאר זיי אויסצוזען אזוי ווי ס'דארף זיין ביי א אופן פון כבוד. now, די יד רמה איז מדייק, ווען מ'רעדט וועגן אהבה, since ס'איז א דבר שבלב, קען מען נישט שרייבן זאלסט ליב האבן מער ווי זיך אליינס, א דבר שבלב, ס'איז גלוי וידוע אז א מענטש קען נישט ליב האבן א צווייטע מענטש מער ווי זיך אליינס, זאגט מען at least אזוי ווי דיך אליינס. לגבי כבוד, אפילו דו מיינסט עס נישט איז שייך זאלסט טון, זאל זיין מכבד דיין פרוי מער ווי זיך אליינס. והמדריך בניו ובנותיו בדרך ישרה, ער פירט זיינע זין און טעכטער אויפן גלייכן וועג, והמשיאן, ער מאכט זיי חתונה, סמוך לפרקן, before זיי קומען אן צו puberty, before זיי קומען אן צו די בר מצוה. עליו הכתוב אומר, שטייט אויף דעם די פסוק, וידעת כי שלום אהליך ופקדת נוך ולא תחטא, זעהן מיר אז האסט געטוהן די ריכטיגע זאך, ער וועט וואוינען מיט די ווייב בשלום, ווייל ער האט זי ליב בכבדו כגופו, מכבדה, אוהבו כגופו, מכבדה יותר מגופו, און ממילא ופקדת נוך גייט מיינען אז גייסט וואוינען בשלום און מען טוהן אלעס אזוי ווי ס'דארף צו זיין ולא תחטא. אויב אזוי sound עס ווען מען חתונה מאכן די קינדער איז פארקערט איז א גוטע זאך אפילו ס'איז זייער יונג. זאגט די גמרא ווען מען זאגט יונג מיינט מען סמוך לפרקן שאני, מען רעדט נישט אז ווען איינער איז 7 יאר אלט און איינער איז 80 יאר אלט, so סמוך לפרקן זענען שוין almost fully adult, דעמאלטס דארף מען נישט מורא האבן אז דער קטן גייט מזנה זיין, אפילו ער דארף ווארטן א האלב יאר אדער א יאר ביז ער וועט אנקומען צו גדלות, that's enough, מען האט גערעדט ווען ס'איז דא א ריזיגע מרחק, that's a problem. תנו רבנן האבן געלערנט און האבן חכמים געלערנט, האוהב את שכניו, איינער האט ליב זיינע שכנים, והמקרב את קרוביו, ער איז מקרב זיינע נאנטע, זיינע קרובים, והנושא את בת אחותו, ער האט חתונה מיט זיין niece, so די גמרא צייטן איז דאס געווען זייער זייער common, ווייל א מענטש איז מכבד זיין עלטערע שוועסטער, ממילא האט ער ליב אירע קינדער גייט ער זיך חתונה האבן און ליב האבן די ווייב זייער זייער שטארק. נאך א זאך, היות בת אחותו איז זייער similar צו זיינע personalities, ווייל ס'שטייט רוב בנים איז similar צו די אחי האם, אויב אזוי איז דא גרויסע chances אז די זיווג should be אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מ'זאל זיך נישט קריגן, מ'זאל לעבן בשלום. והמלווה סלע לעני בשעת דחקו, איינער וואס בארגט א סלע פאר ארעמאן בשעת ער איז desperate, עליו הכתוב אומר, אז תקרא דו וועסט רופן, והשם יענה, די אייבערשטער וועט ענטפערן right away. אבער מ'זעט דא א יסוד. מ'זעט ווי חשוב ס'איז מקרב צו זיין קרובים, נישט נאר קירוב רחוקים, נאר די אייגענע קרובים, נישט נאר צו העלפן פרעמדע מענטשן, נאר חסד starts at home, אנצוהייבן מיט די קרובים אליינס, מיט די נענטסטע, קען מען צוהעלפן. מען דערציילט א איד איז אמאל ארויסגעגאנגען פון בית מדרש, ער גייט אריבער די גאס, ער זעט ס'שטייט דארטן א פרוי פול מיט מיט 20 bags, לויפט אהין ער וויל זי צוהעלפן, ער זעט אז ס'איז די אייגענע ווייב, זאגט ער, טו מיר א טובה, נעם אהיים די טלית בייטל as well. so ניין, חסד starts at home, מען דארף צוהעלפן צו קרובים, די ווייב, יעדע איינער מיט וואס מען דארף, יעדע איינער ווייסט וואס מען מיינט. רבי סטעפאנסקי האט דערציילט אז גלייך נאך די חתונה איז א איידעם ביי א גרויסע דאקטער, so איינער פון זיינע קרובים וואס ער האט געהאט אסאך הכרת הטוב פאר אים, האט אים געבעטן אז ער דארף חתונה מאכן, he is very tight אין money, און ער האט נישט געקענט אנקומען צו זיין ווייב, עס איז געווען פאר די cellphone צייטן, האט ער, whatever, at the decision of a moment, האט ער אויסגעליידיגט זיין bank account צו די לעצטע דאלער און געגעבן פאר דעם איד. זאגט ער, יענע טאג האט ער באקומען זיין ערשטע real estate deal. ס'איז literally יענע טאג, ער האט זיך אויסגעליידיגט, ער האט זיך אנגעשטרענגט, ער האט געטייטשט מיט דעם המלווה סלע לעני בשעת דוחקו, ווען די נדבן איז אין א געדרוקטע מצב, איז אויף דעם זאגט דער אייבערשטער אז תקרא והשם יענה, דער אייבערשטער שטרענגט זיך אן פאר דיר אסאך מער. so איך האב עס איבערגעזאגט פאר ר' דוד שמואל, האט ער געזאגט אז ווייטער, ס'איז א אפענע גמרא, that's what happens ווען מ'קען שס פון אויסווענדיג, אלע די גמרות רעדן וועגן אלעס וואס מ'רעדט וועגן. זאגט די גמרא זאגט אין גיטין דף ז עמוד א'. הרואה שמזונותיו מצומצמים, אז איינער זעט זיינע געלט איז ענג, יעשה בהן צדקה, ס'איז ממש אזוי ווי דא, ער האט זיך אויסגעליידיגט און דעם זכות איז ער געהאלפן געווארן. איינער פון מיינע קרובים האט דערציילט אז ער איז אמאל געווען ביי די לעצטע רב זכרונו לברכה, און ס'איז געווען שוין ווען שוין געווען זייער זייער קראנק, און ער איז געווען busy עפעס העלפן א צווייטער, האט ער אים געפרעגט, כ'פארשטיי נישט רבי, ממש עד כדי כך דארף מען צוהעלפן אין אזא מצב אויכעט? האט ער געזאגט, די גמרא זאגט ברכות דף י', אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם אל ימנע עצמו מן הרחמים, האט ער געזאגט, איך טייטש אז אפילו אין א מצב ווען מ'איז ממש חרב חדה מונחת על צווארו, אל ימנע עצמו מן הרחמים פון צוהעלפן א צווייטן, פון רחמנות האבן אויף א אנדערע, נישט מ'זאל אויפגעבן פון האפענונג, נאר מ'זאל ווייטער אפילו אין די שווערסטע מצבים דארף מען נאך אלץ העלפן א צווייטע איד. תנו רבנן, האבן מיר געלערנט שטייט אין די תורה ואיש אשר יקח את אשה ואת אמה באש ישרופו, און די פסוק ענדיגט צו א אינטערעסאנטע לשון, אותו, דאס הייסט די מאן, ואת הן, און אויך זיי, א לשון רבים. די פסוק רעדט דא וועגן די עונש פון איינער וואס וואוינט מיט די שוויגער, זאגט די פסוק באש ישרופו, אותו ואת הן. נאר די את הן usually מיינט צוויי פרויען, לכאורה די ווייב און איר מאמע גייט מען ביידע דן זיין בשריפה, ווייל ס'קען נישט זיין אז מ'רעדט דא וועגן די ווייב און די שוויגער, ווייל די ווייב וואס האט חתונה געהאט כשר'דיגערהייט, legally, there's no reason אז ווייל ער האט געזינדיגט מיט די שוויגער גייט מען יעצט הרג'נען די ווייב, וואס איז זיין ווייב שולדיג? גייט מען דרש'נען אז אותו מיינט טאקע אים ואת אחת מהן, נאר איינע פון די צוויי, נישט די ווייב, די ווייב האט גארנישט wrong געטון, די שוויגער גייט מען טאקע פארברענען, און איינע פון די צוויי, ואת הן מיינט איינע פון די צוויי וואס האבן געוואוינט באיסור, דאס גייט מיינען די שוויגער, דברי רבי ישמעאל. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט אותו ואת שתיהן. מאי בינייהו, וואס מיינט, וואס מיינט, וואס איז די מחלוקת דא צווישן רבי ישמעאל און רבי עקיבא, רבי עקיבא איז אויך מודה מען גייט נישט פארהארגענען די כשר'ע ווייב, וואס מיינט ואת שתיהן? אמר אביי, משמעות דורשים איכא בינייהו, די מחלוקת איז וויאזוי מען גייט דרש'נען די פסוק, להלכה איז נישטא קיין נפקא מינה, די שאלה גייט נאר זיין וויאזוי מען דרש'נט די פסוקים. רבי ישמעאל סבר, רבי ישמעאל זאגט אותו ואת הן מיינט אותו ואת אחת מהן, איינע פון זיי, דאס איז די שוויגער וואס מ'האט געוואוינט באיסור, שכן בלשון יוונית קורין לאחת היינו, ווייל אויף יוונית זאגט מען פאר איינס זאגט מען היינו, so ואת הן מיינט איינע פון זיי. און אויך גייט מען מרבה זיין ואם חמותו איז אויכעט בשריפה אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין משנה, אבער ס'שטייט נישט אפען אין פסוק אז די באבע איז אויך בשריפה, נאר מדרשא אתיא, איך לערן עס ארויס פון די גזירה שווה פון זימה זימה. רבי עקיבא סבר רבי עקיבא האלט אותו ואת הן גיי איך דרש'נען אותו פשוט פשט ואת שתיהן, ביידע פרויען, so מ'גייט טרעפן א פאל וואס ביידע פרויען האבן געזינדיגט און זיי זענען חייב א עונש פון שריפה, גייט מען מוזן זאגן ס'רעדט וועגן איינער וואס האט געוואוינט מיט זיין שוויגער מיט איר מאמע, קומט אויס ואם חמותו הכי כתיבא, די איסור פון וואוינען מיט די באבע די שוויגער'ס מאמע שטייט דא אפען אין פסוק. רבא אמר רבא זאגט חמותו לאחר מיתה איכא בינייהו, די חילוק גייט זיין לגבי די שוויגער נאכדעם וואס די ווייב איז געשטארבן, in other words די מחלוקת צווישן רבי ישמעאל און רבי עקיבא גייט זיין איינער וואס וואוינט מיט די שוויגער נאכדעם וואס די ווייב איז שוין געשטארבן, אבער אם חמותו, די מאמע פון די שוויגער, סיי רבי ישמעאל און סיי רבי עקיבא זענען מודה אז די עונש איז שריפה אבער מען גייט עס ארויסלערנען פון די גזירה שווה. אבער וואס איז די מחלוקת? רבי ישמעאל סבר חמותו לאחר מיתה בשריפה, די שוויגער נאכדעם וואס די ווייב איז געשטארבן איז בשריפה just like ווען די ווייב אליינס האט געלעבט, און דאס מיינט שורפין אותו ואת אחת מהן, נאר טאמער איינער פון זיי לעבן אז די ווייב איז געשטארבן און די נאר די שוויגער לעבט, איז הבא על חמותו גייט מען פארברענען אותו ואותה, אזוי ווי מען האט געזאגט אין יבמות ווייל once אן ערווה always אן ערווה ממילא איז די עונש ווייטער שריפה. רבי עקיבא סבר, רבי עקיבא האלט, ניין, איסורא בעלמא, דער וואס טוט עס איז סתם א איסור בלאו, היות די ווייב לעבט נישט איז נישט דא קיין עונש שריפה, און דאס מיינט אותו ואת שתיהן, אז ביידע דארפן זיין בחיים, נישט אז ביידע גייט מען פארברענען, so אותו ואת הן גייט נישט מיינען אז ביידע גייען באקומען שריפה, נאר מען גייט פארברענען חמותו, כדי מען זאל פארברענען חמותו, דארף זיין אז ביידע זאלן נאך זיין לעבעדיג, די ווייב זאל נאך לעבן בשעת מעשה, טאמער נישט גייט די שוויגער נישט באקומען קיין שריפה. so מ'האט שוין אויסגערעכנט די וואס זענען חייב סקילה, די וואס זענען חייב שריפה, now we're gonna move on צו הרג, הרג'נען מיט א שווערד, וואס לכאורה לויט די תנא קמא איז דאס די דריטע פון די הארבע עונשים. ואלו הנהרגין, די וואס זענען באקומען געהארגעט צו ווערן דורך א שווערד, הרוצח, איינער וואס הרג'עט א צווייטע, ואנשי עיר הנידחת, דארף וואס בית דין גייט הרג'נען, גייט באקומען די עונש דורך א שווערד. so רוצח, שהכה את רעהו באבן או בברזל, א רוצח וואס האט געשלאגן זיין חבר מיט א שטיין אדער מיט אייזן, so גראדע די משלים שטייט בפירוש אין די תורה, און ס'דא דארט אויכעט כלי עץ איז אויכעט mentioned אין די תורה, אבער for some reason די משנה שרייבט עס נישט, וכבש עליו לתוך המים, ער האלט אים אראפ אונטער די וואסער, או לתוך האור, אדער האלט אים אריין אין די פייער, ואינו יכול לעלות משם, ער קען נישט ארויפגיין פון דארטן, ומת, ער איז געשטארבן, חייב איז א חייב מיתה. אבער דחפו לתוך המים, ער האט אים אריינגעפושט אין די וואסער, או לתוך האור אדער אריין אין פייער אריין, ויכול לעלות משם, ער קען, אויב ער וואלט געוואלט גלייך זיך ארויסכאפן וואלט ער געקענט ארויסקומען, והוא מת, למעשה איז ער געשטארבן, למשל, אז ער האט אים אריינגעפושט אין רואיגע וואסער, א מינוט שפעטער געקומען א wave און פארדעם איז ער דערטראנקען געווארן, פטור איז ער פטור ווייל סך הכל איז נאר א גורם, ער האט נישט געטון די actual הרג'נען האט ער נישט געטון. שיתו בו את הכלב טאמער האט אנגערייצט א הונט, אדער שיתו בו את הנחש ער האט אנגערייצט א שלאנג און ס'האט אים געביסן און ער איז געשטארבן פון דעם, פטור, ווייטער ער איז נאר א גורם ער האט נישט physically געהארגעט. אבער טאמער האט ער אנגעכאפט די הונט און ארויפגעלייגט די ציינער אויף די מענטש, השיך בו את הנחש ער האט געברענגט די הונט אים צו בייסן, אדער די זעלבע זאך מיט די שלאנג, רבי יהודה מחייב, גייט רבי יהודה מחייב זיין וחכמים פוטרין, מ'וועט זען אין די גמרא וואס טאקע קריגן זיי זיך אריין. אמר שמואל, האט שמואל געזאגט מפני מה לא נאמרה יד בברזל, ביי כלי עץ און ביי כלי אבן שטייט די ווארט יד, די פסוק זאגט ואם בכלי ברזל הכהו וימות רוצח הוא מות יומת הרוצח, ווען ס'רעדט וועגן באבן שטייט ואם באבן יד אשר ימות בה הכהו וימות רוצח הוא מות יומת הרוצח, די זעלבע זאך ביי כלי עץ שטייט או בכלי עץ אשר ימות בו הכהו וימות רוצח הוא מות יומת הרוצח שטייט די ווארט יד, so פארוואס שטייט נישט ביי ברזל די ווארט יד? פארוואס שהברזל ממית בכל שהוא, אייזן קען הרג'ן אפילו מיט א קליינע needle קען דער מענטש שטארבן, טאמער ער לייגט עס אריין אין א life important אדער אין די ושט אדער אין די הארץ קען ער שטארבן אפילו פון א קליינע needle, ממילא פעלט נישט אויס ס'זאל זיין יד א גרויסע כלי. תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא, רבי אומר גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם, שהברזל ממית בכל שהוא, אייזן קען הרג'ן אפילו מיט א פיצי נאדל. לפיכך לא נתנה בו התורה שיעור, אויף דעם האט די תורה נישט געשריבן קיין שיעור, היות מען קען שטארבן דערפון האט די תורה נישט געשריבן קיין שיעור. והני מילי ווען איז דאס געזאגט געווארן, דווקא דברזיה מיפרז ווען דער רוצח האט גענומען די מענטש און האט אים אריין געשטאכן מיט די point פון די שטעקן פון די needle, אין other words ער האט עס גענוצט אזוי ווי א שווערד, ער האט אים דורך געשטאכן, אבער טאמער האט ער גענומען א metal rod און אים געהאקט אויף די פיס אדער אין קאפ אריין, כ'ווייס נישט מאכן א לאך, היות די אייזן איז נישט וואס האט אים געהארגעט נאר די זעץ, דעמאלס דארף יא זיין א שיעור, דארף יא זיין א כלי, מה שאין כן אויב ס'איז א שטעך איז אפילו מיט א פיצי amount, ס'האט נישט קיין שיעור, איז מען אויכעט חייב. On that note, לאמיר זאגן א קורץ ווארט אויפן פרשה. די פרשה הייבט זיך אן, מ'רעדט וועגן די מנורה. זאגט רש"י, כתית למאור ולא לכתית למנחות. ווען ס'קומט פאר די oil פאר די מנורה דארף עס זיין די ריינסטע oil, ווען ס'קומט צו מנחות פעלט עס נישט אויס. Now, ס'איז ידוע אין עבודת השם, און אלע ספרי מוסר זענען busy מיט דעם, ס'איז זייער געשמאק, זייער וויכטיג א מענטש זאל זיך אויפפירן בענווה. ס'איז נישט ער זאל נישט מאכן קיין עסק פון די עבודה, אבער עס איז דא אמאל מענטשן וואס נעמען עס צו extreme, און מען קומט צו צו א ממש א מצב פון סכנה פון דעם, אז אויב ער גייט זיך צוברעכן אזויפיל, ער וועט ווערן depressed, ער וועט ווערן מיואש, קען אנקומען עד דיוטא התחתונה really really low. Now דאס איז מרומז דא אין רש"י, שטייט אין פסוק ער זאל זיך צוברעכן למאור, נאר צו לייכטן, וואס הייסט צו לייכטן? טאמער ס'גייט אים נעמען צו די next level, ער גייט מתחזק ווערן, ער גייט וואקסן פון דעם, און ער וועט וואקסן ווייטער, so כתית זאלסט דיך צוקוועטשן למאור, אויב ס'וועט דיך נעמען ווייטער, ולא כתית למנחות, נישט טאמער דורך דעם גייט ער ליגן דארטן למטה, ער וועט זיין מונח למטה, אויף דעם דארף מען האבן ויגבה לבו בדרכי השם, נישט ער זאל זיך צוקלאפן צו שטארק, on that note, have a wonderful day, evening, looking forward די נעקסטע שיעור אם ירצה השם פון ירושלים עיר הקודש, looking forward to seeing you in person again, שכוח.